Pernah keluar Abu Muawiyah Al-Aswad dari negeri Syam menuju ke Makkah. Nyan jameun perjalanan 30 uroe sibuleuen. Tujuan beu sagai liyu'azziya, untuk geujak takziah Syekh Fadal. Dan Syekh Fadil, dan Syekh Fadal. Untuk geujak takziah Syekh Fadal fi waladihi, pada meninggal anaknya Syekh Fadal yang bernama Ali. Ya. Syekh Fadal meninggal aneuk bernama Ali. Watée nyan Abu Muawiyah Al-Aswad dari negeri Syam ke Makkah rela geujak, padahal perjalanan 30 hari, hanya demi untuk takziah. Padahal beliau tidak keluar untuk haji dan tidak untuk umrah. Ha, padahal watée nyan hana agak nyang geuteubiet geujak ék haji atau geujak peubuet umrah, tapi demi untuk takziah nyan dum geuhormati saudara, untuk geutakziah, geujak lipur lara kesedihan saudara, geutem tinggai gampông sibuleuen jak, sibuleuen woe. Padahal meunyoe untuk keu haji dan umrah mantong hana geutem lagée nyan. Ha. Nyan ban kalon leubeh penting tapeutimang hak-hak saudara ketimbang ibadat untuk pribadi. Haji dan umrah ibadat untuk pribadi. Apalagi dalam Islam, haji dan umrah boleh diundur, hana mesti segera harus talaksanakan. Tapi nyoe hak saudara kan jeuet, mungkin meninggai ureueng nyoe, takziah 20 thôn keue. Mungkin. Beuna ayah ngon dia meninggai, nyoe hana bak takziah lé beuh. Tiga 20 thôn keue takziah. Hanjeuet, tapi nyoe haji jeuet. Nyoe haji hana lôn jak lé tu. 20 thôn keue lôn jak tu. Nyoe haji jeuet, bak jeuet tarakhi, jeuet takhé. Takziah hana mungkin, hana peureulée takziah lé. Goyang-goyang ka meninggai kadang. Tu tanyoe ka meninggai. Takziah lam kubu tu.